Hornbill TV pra bishi bar East Police Colony Dimapur te jhabra pra nala block kuri dia nimite flood hoi thaka highlight kuri thaka upor Dimapur Municipal Council pra nala to safa kuria shuru hoise. IB ground report sabo reporter Adona Lote. Dimapur te drainage system bia hua tu ekta sobse dangor ekta major challenges ase. Pani bishi girise koile Dimapur te drainage system bia hua nimite itu jabra khan philai kena nala khan block kuri dia nimite bishi bhag pani bishi girise koile alag alag colony te flood hoi kena itya tak moikhan ahi ase. Summer ahi ase aro pani giribole ase. Yate East Police Colony te bi ekta dangor ekta concern thaka tu drainage system bia hua nimite hudai sal pani girise koile yate flood hoi jai. Hornbill TV khan hoile bi itu drainage system opor East Police Colony te aji ase, aji koise koile char bar hoina ase, itu laga concern uthai kena. Kintu ekta bhal khobor aji ka moikhan Hornbill TV khan janibo para tu itya public laga concern, public laga grievances bi huni kena Dimapur Municipal Council, DMC khan bi itu itya yate East Police Colony te drainage system block hoina thaka tu takhan ekta major step loi kena ajikali sapha kuri kena aha laga moikhan dikhi pai ase. Apni khan itya screen te dikhi pai ase. Itu opor te itu yate East Police Colony laga chairman bi ase, to tai chairman logote bi itu ekta duita hoile bi moikhan kotha kuribo. To first of all moikhan time dia karne bishi thank you. Itu nala, apni khan laga nala te block hua nimite hudai sal itu flood tu hoi thake. Itu bar DMC khan itu nala sapha kura tu ketia pra shuru hoi jaise? Itu etia tu hoile DMC khan para itu 2 hapta, 3 hapta nishina ahi kena itu medical colony khan para aro tate para sur kurina ahi kena itu ama khan East Police Colony aro Bank Colony aro Namkolong aro etu khan sob laga line tu enika sapha kurina jabole etu sur hoi ase. Aji nishina DMC khan kinika etu labour khan ahi kena bijor sam sapha kuri di ase. Etu nishina ama khan ki aru bi DMC khan he nohoi kena aru government bi aru bahal kena etu nala olop bahal kena repairing nohole ba etu banabole dile mane ama khan public khan olop aram hobo. Etu ama khan yate nala yate kali etu sal nohole ba etu season ekta he nohoi. Etu sob time te enika pani laga season ahile mane etu public khan tu yate etu hapta para bahar te ulabole napare. Kile mane etu laga hoi police colony tu kismat bi enika hoi thake. Etu mati bi etu land bi down ase. Etu bishi low down ase. Etu para he public khan bi enika tok tu ase. Hoile bi etu asul tu nala. Nala tu sap sapha hoile mane etu ama khan etu iman tok hobole tu etu tate para bachibole ekta ama khan safety ekta asile. Hoile bi public khan bi enika colony te thaka manu khan bi etu chapra tu dust laga tu dustbin thakile bi tate ani kena nipilai. Aro kunuba tu ghor bahar para nohole ba upstairs para etu nala te etu gira te etu para he nala tu jam hoina etu ama khan etu tok taklif tu etu para he ase. Etu para ama khan public khan tok khua laga tu ama khan etu colony te thaka laga public khan bishi complain ase etu gaon bura chairman khan opor te. Aro etu sob time te etu apna khan etu Hornbill etu TV media khan tu person khan tu time time te ahi kena ama khan ke etu ahi kena ama khan tok taklif tu share kuribole tai khan laga kam tu etu para he ama khan ke dunia ke highlight kuri thake. Thik ase, itya tu hoi, sapha kuri kena jai ase. To kiman din nisna lagibo koise niche tak etu Walford Colony tak jabole? Aro ekta janibole mon tu kiman sal piche te etu nala tu sapha kuri ase? Etu to ama khan colony khan to dukh taklif to hoi thake. Etu nala laga to drainage etu bhal noha para hoile bi to sob to administrator khan para etu TMC administrator para ahe, ta khan etu labour khan ki time pabo aro nohoile ba ta khan kiman concern hoi, manu khan kiman morom kore, etu hisab te ase. Aro etu nala to poila etu ama khan colony ketia para yate ahina thakise, etu khan para ketiaba social work kuri kena sapha kore, nohoile ba ketiaba etu poisa di kena labour khan para etu sapha kore. Etu te he nala tu sapha tu etu ase. Aro etu eman ase koina tu etu koa nishina etu 1963, 4 nishina te nala enika bana laga aji tak tu etu te he ase, etu para ama khan dukh taklif tu etu para ahi ase. Thik ase, thank you. Iman saal piche te moikhan apni khan la colony laga drainage bi etia sapha kurina jai ase. To last time bi ama para bi apni khan kiman taklif hoina, pani gira time te taklif hoina apni khan, apni bi share kuri dise. To etia tu aste aste hoile bi sapha kurina jai ase. Apni la ghor bi yate ase. To kinika lagi ase etu DMC khan hoile bi apni last time request apni khan appeal kurina ja tu etia kuri dia tu? Hoi, iman dukh pra ahise hoile bi, koa nishina apni khan nije kam nimite aha nishina iman ami khan ke modot kurise. Bar bar dukh kurile bi ahi ase. Etu hisab pra chairman bi jai ase, DMC bi ahi ase. Hoile bi etu tu hoile gurum pra deri pe kam kuribo napare. 10 jon ahibo, 2 ghonta, 3 ghonta hoile bishi dukh kuri kena jai ase. Aro enika jaile bi etu tu nala ase, nam tu nala hoile bi nodi nishina ase de. Aro poila laga nala government pra kuri dia tu etu ase de, pathor thaka na, etu ase. Etu pra etu opor te phelai kena morom pra, etu tu hoile DMC hoile bi ami khan ki ki hoile bi naparibo, hoile bi morom pra ami khan laga colony laga minister, MLA tai khan bi kam se kam olop sai dibo lage. Kile mane public tai khan ke modot kura ase, tai khan bi public ke modot kuribo lage. To etu hoile tai khan pra government laga sanction ki ki hoile bi tai khan hi paribo. Ami khan public tu hazar bar koile bi naparibo. Etu pra hodai sal bi enika sapha kuribo naparibo. Hoile bi ek bar pra tai khan ahi kena fencing olop bhal pra banai dile ketia bi complain bi nokuribo, sapha bi nokuribo, bhal pra kuri disile hoise to. Etu pra khali to ami khan laga, apni khan hom bola aro chairman kuri thakile bi minister khan bi olop chobo lage. Tai khan hi choile tai khan tu nije pocket pra nokuribo to. Government logote sanction mangibo to. Aro sanction mangi kena kun dangor contract kura ase tai khan laga support manu kuribo. Dusra manu dibole bi nohoi. Etu pra aji tu etu kuri jai ase hoile bi pani dangor ahile aro nala te phota hobo. Etu pra etu aji kura nishina kuri di kena ek din nohole bi ek din tu bhal pra wall minister khan pra olop sai di kena wall dile bhal. Aji tu etia first jai ase to, aro DMC khan bi dukh pai ase, ami khan bi sai ase. Hoile bi enika mosto kuri kena etu niche te bridge ase na, niche te hoile manu nala opor te ghor bana loise. Etu pra pani bi jabole bi jaga nai. Aro bridge niche te dangor post duita ase. Etu pra etu khan tu niche te jabo napare kena aro back ahi jai. Etu pra para tok tu hoi DMC khan pra etu bi bishi mohina bi lagibo de. Ephale tu olop patla ase. Hoile bi ephale mosto mosto jai ase. To enika kuri kena piche te ami khan laga candidate khan bi ami khan kinka public tai khan ke uthai dise. Etu nishina tai khan bi ami khan ke dukh olop saile bhal. Thik ase, apni la bhabna share kuri dia karne bishi thank you. To ekta bhal khobor tu hoi, etia DMC khan hoile bi, etu public laga grievances etu jani kena etia tai khan hoile bi, last week pra eneka one two hapta tu tai khan aste aste manpower lagai kena etia nala hoile bi first stage tu tai khan sapha kuri kena ase. Kintu etia ama pra koi dia nisna to hoi time tu lagibo, aste aste eneka time loi na ja ase. Kintu etia public laga grievances, public laga concern bi ekta concern authorities khan etia DMC khan kuri dia ase. Kintu representative manu laga public laga representative MLAs khan hoile bi etu tai khan bi alop sai di kena, etu alop extra effort di kena, etu nala hoile bi permanent solution nimite. Etia temporary nimite tu banai ase, kintu permanent solution nimite ekta aro ekta step loile bhal hobo koi ase. Hornbill TV bi para tak etu drainage system opor public laga concern loi kena etu highlight kuri ase. To ekta positive impact tu moikhan dikhi pai ase, kintu ahibole din te aru eneka nala yate ekla nohoi, niche tak Walford tak eneka jabole laga ase. To DMC bi para tak taikhan etu manpower lagai kena kuri ase, ekta bhal khobor ase. Hoile bi ahibole din te aru eneka same situation face nakuribo nimite public laga contribution, public laga cooperation, nala te jabra naphelabole laga etu bi ekta public khan laga responsibility bi ase. To sob manu milai kena DMC khan hoile bi, public khan aro representative MLAs khan hoile bi ekta milai kena etu drainage system yate ekla nohoi na, Dimapur town bitor te kiman ase etu sapha kuri kena bhal jaise koile sob manu nimite bhal hobo. Aro etu laga drainage itya sapha kuri kena ja laga opor te bi moikhan update kuri thakibo, kinika work progress bi jai ase aro public khan bi etu sapha kuri dia opor te kinika taikhan bi relief pai na ahi ase, etu bi moikhan aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.